الرحيم. الحمد لله القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Wakil Bupati Wajo, yang kami hormati Bapak Anggota DPRD sempat hadir, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, mani nawareng umuru malampe ri singeng awatangeng makkotoro mateppe, sehingga to pada engka sibali pattampana panitiae untuk mengikuti seddi acara, yakni peringatan Maulid. Mamagi-magi hadiretta iye seddi mappoji maraja lao ri malebbina Nabitta, nasabari engka itu sibawaki matu tama ri surga pammasena, insyaallah. Amin. Ya, ambil pahala. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na gaga pada-pada alabangeng idi engka hadir ri wenni. Magi makkeda alabangeng, nasaba narampe Nabitta makkeda, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai to engkae naseng Nabitta mitaka, naccurita. Tentu kaya kita kenna. Iga pale para sahabat. Nengka sambung Nabitta makkeda, "Wa tuba, wa tuba, wa tuba." Wekka tellu nappa Nabitta makkeda, "Wa tuba," bettuanna palaki, labaki, saroki. Siapa dia? Liman lam yarani wa amana bi. Tau de'e naseng mitaka, naiyakiya natepperika, naccurika. Insyaallah, idi maneng nakenna. Kita ini lebih beruntung. Kenapa? Nasaba de'na kena Nabitta makkeda mana. Jangankan lihat langsung, mimpi saja bertemu Rasulullah, itu tidak sembarangan orang. Tapi kita bisa percaya dan yakin bahwa ada Rasulullah. Siapa yang memberikan keyakinan ini? Insya Allah adalah Allah. Alena Puang Allah Ta'ala. Maka semua orang yang yakin adanya Rasulullah, ada pada Rasul, maka itu adalah pemberian Allah dan kita sebagai manusia pilihan. Nah, sehingga sini teman-teman lagi ini hadir. Yang malebbina Nabitta termasuk orang yang paling banyak disebut namanya di muka bumi. Itu termasuk kehebatannya Rasulullah. Terus, yang malebbina Nabitta, semakin dikaji, semakin enak kita mendengarkan Rasulullah akhlaknya. Dan sehingga sini teman-teman lebih hadir, insyaallah. Yakkattaiwi, isalaiwi waramparatta, isalaiwi keluargata, ya, bahkan masih ada banyak pengorbanan lain kita bisa hadir. Untuk apa? Loki mengkalinga tuli-tuli ampe kedona ri malebbina Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa waktu mappesantreng, wikalinga gurutta narampe. Makkeda iyaro wettunna Nabi Adam, wettunna pura ripancaji ri Puang Allah Ta'ala. Takkoncenga ri ase langi ri arase. Naitai koro uki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pada akhirnya Nabi Adam bertanya, "Ya Allah, siapakah itu Muhammad?" Makkeda de' ko gaga ini, gaga yasengnge Muhammad. Pada akhirnya Nabi Adam berdoa, "Eh Puang, terlalu kesingkir cahayana Muhammad di Pada akhirnya caranya itu bertengkar, maccekkengi ri pajjello'na Nabi Adam alaihissalam, dan langsung Nabi Adam memberikan syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ayat ini dia cenderung massempajang. Jadi, iko massempajang, mattahiyat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kita puji Allah, tapi Allah puji. Ya, ada. Ya, ini pendapat Imam Syafi'i. Jadi, iyaro, makkedai, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sunnah iyaro, irikai iyaro pajjello'ta, makkedai, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nah, pertanyaannya kemudian, magi na iya makkeda? Magi na iya makanja? La ilaha illallah. Ataukah yang lupa nih? La ilaha illallah. De'to nacocok tapi, de'to tu nacocok ko de'gaga pajjello tallo ki selele, de'to nacocok. Contohnya de'gaga pajjello kanata, contohnya. De'gaga iya pajjello kanata, de'to de'gaga pajjello, sunnah ni hukumnya itu pajjello. Ya, sunnah tu. Iko de'gaga pajjello kanata, pajjello, ya, di sini kanata, de'gaga kanan kiri kan. Harus kiri. Nah, ternyata pura kali ini pemacata, kenapa harus telunjuk kanan? Ternyata iya tomi mappajjello kanan engka ure' melo sibettu ati. Makanya ku makanja lettu'na, ero ri masyarakat makanya ko majjello, irita iyaro, sampai menunjukkan satu, dan itu insya Allah engka ero, samanna lari paringerrangi lo patina sikki paringerrangi lo di Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, cahaya ini berpindah dan berpindah. Pada akhirnya berpindah kepada siapa? Alena Abdullah. Jadi, yaping Abdullah, kegi-kegi jokka Abdullah, samanna mancaji pakkita maneng lo pale mattuju maneng pakkitana te lo pale. Sampai engka seddi makkunrai pengusaha besar. Makkeda, "Ya Abdullah, engka tamelo sibawa minyak matinro siwenni. Siwenni umpama. Warekki naseng unta siaga tapoji." Tapi apa jawabannya Abdullah? Iya naseng iya lokkoe, loma kasi sappa-sappa dalle. Tania kutu akkattai. Tidak lama kemudian, tami si bola Abdullah, ikeppung si kota Makkah. Engka na tau aja Abdullah. Gangkanna lalo siddianni naita tau makkeda, "Aja ikeppung koro." Makkeda engka kallolo makanja sipa'na koro lalo bola. Tappa makkeda siddianni natanna bodo sipulung maka itu kallolo makanja sipa'na. Jadi, iyaro paddoang siddianna makanja ipake ri anak dara. Makkeda, "Tenna bodo sipulung ka iyaro kallolo makanja sipa'na." Apanya ko engka anak dara millau doang makkeda, "Tenna bodo sipulung ka kallolo makanja sipa'na," yakin makanja to sipa'na. Ya? Kata kunci itu maksudnya. Ya, sama tu kapan baca lole-lole kuni. Biasa lo. Nah. Biasa ko makkeda itu pacca lole-lole, tongeng muatu pacca lole-lole, pacca lole-lole to pattongengi. Jadi tongeng muatu anu salai, tau salah to pattongengi. Iya, ko engka to makkeda, "Wah, kanja pacca lole-lole itu." Itu kata kuncinya. Dan sekarang ketika perempuan itu minta makkeda, "Iko tanah bodo siputo tak ada makanja sipa'na," yakin makanja itu sipa'na. Pada ini apa yang terjadi? Diterima paddoanna siddianna. Jadi, itu gaga cau itu pembelajaran buat kita semua. De'gaga cau itu ko to millau jodo, ko ki Puang Allah Ta'ala. Aja kalau masalah. Apa mau sampai itu malah apa ini? Ini cukup malah, insya Allah. Nah, terus meminta itu ingat, nomor satu kali ini akhlaknya ini. Artinya nomor satu, barang-barang, karena bonus itu tuh kayak kemarin, seminggu itu. Ini karena bonus itu tuh kayak semalam, seminggu, seminggu. Tania barang-barang, tapi akhlak. Ya. Ada cerita, "Man tazawwaja imra'atan limaliha." Nigi-nigi pole moni siddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, lam yazidahu illa faqra. Degaga tambaina limanna apa kere kasina. Ini penting. Wa man tazawwaja imra'atan li hasabiha, niga poji siddi tau nasaba abbatirenna mi nakkattai, lam yazidahu illa dana'atan. Degaga tambainangngi banna atunangeng simata. Makanya Nabi mengatakan apa? Tunkahul mar'a li arba'in. Ipoji siddi makkunrai nasaba persoalan, li jamaliha, nasaba cantikna, li maliha, nasaba waramparanna, li hasabiha, nasaba abbatirenna, li diniha, nasaba agamana. Niga naseng Nabitta cappanna hadis e, fazfar bidzatid, pitti lale nasaba agama. Iya. Apa iya ko engka tau makanja kappana macantik itu, poki agama, makanya iya situ-situ, coba-coba cabi. Apa mari? Tau mappahang agama, makanya itu situ lupa. Ada juga masuk di cawamu. Kadang tau TV ini mana cara? Apa itu? Kami itu kalau lagi istri makan, itu genta. Biccu topa. Ya, sisa dengan. Itu macam apa? Padahal ini benar itu masalah hidup itu masalah. Padahal senyum itu adalah sedekah. Apalagi senyum pada suami. Makanya jangan itu kau senyum pada suami. Apalagi kalau jokka suamita. Ada kalau bang jokka antara itu. Tapi ada yang laki. Apa itu patasi dalam laki itu kalau dia. Cukup di rumah saja ini, Khadijah. Tenang, hati-hati di dalam. Macam-macam kita jokka lakkaitta. Seorang pakar psikologi dari Malaysia namanya Fadilah Hamzah, Doktor Fadilah Hamzah. Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, itu dijamin 90% keberhasilan suami pada tugasnya. Tidak tunggu ini, coba perlu kita lakukan. Ada kacau ini. Ini kacau ini lagi, macam, juga. Gerak dinasengi, barisangi maneng. Itu mengatasi barisan. Jadi itu, makanya selanjutnya, iya ko tau mega waramparanna natumpuki agama, mabbarakka waramparanna. Iya. Tau matanre jabatanna natumpuki agama, manyameng masih tugas-tugasna, manyameng mabbicara dan sebagainya. Maka agama itu luar biasa. Makanya Nabi mendahulukan agama daripada yang lain. Cantik punah, harta punah, tapi agama, insya Allah. Maka seddi buku kawan itu tak makia, makia agama. Nampa ki engka sere mungkin mama, itu tak tahu sih itu. Engka naseng mama, apa lebih? Engka ma. Dia kira engka mamu. Tapi kalau engka ma, uli kami, apa ni ma? Kamu nasi ini mau juga, ulo mati mama ini. Apa? Majjama nama iyolo sibawa mantona ko mati, magi nasaba makkumi ko mappahang agama itu. Coba. Tapi yakko mawere pole yasengnge pahang agama siddi tau, nauzubillah min zalik. Kamani makalili. Itu penting. Nah, kembali kepada persoalan sidinna teman-teman lebih hadirin. Jadi, apa yang terjadi? Iyaro nangnge iterimai paddoanna Siti Aminah, pada dia menikah dengan Abdullah. Jalan Abdullah. Gangkanna iyaro Nabi Abdullah, purana botting sibawa Siti Aminah, leleng jokka-jokka, siruntu maneng iyaro Nabi makkunrai, kurai itu. Makkeda lompo maelaka mabbenni siruntu, tena mette-mette. Heranni Abdullah makkeda, "Magi ka pio ka ada pada sinesso?" Mattero makkunrai naseng, "De'ga wakkattai kui Abdullah." Aga wettunna? Wettunna kallolo Abdullah ada cahayanya Muhammad pada Abdullah. Ina berkata, "De'ga wakkattai." Kenapa? Sudah pindah cahayanya Muhammad ke Siti Aminah setelah menikah Abdullah. Pada akhirnya, mattampungi Siti Aminah. Wettunna mattampu Siti Aminah, nappai 2 bulan ditampungna, apa yang terjadi? Meninggal Abdullah. Makanya itu, Nabi Muhammad, de nengka ditampu tu kasi. Iyana diampengngi Siti Aminah, de nulle pasusui wettunna jaji Nabitta. Magi de nulle pasusui? Apa iyako narima si anakna makke, pasti sinoani, ngerangi lakkai. Apa ko mita si anakna, ngerang si lakkai, masinoani, padahal tidak bisa menyusui. Termasuk itu saya dapat keterangan dalam satu buku itu. Kenapa Nabi tidak disusui terus oleh mamanya? Karena selalu merasa kasihan ketika melihat anaknya lahir tanpa bapak. Iya, nah, sebetulnya itu kapan ini merasakan Nabi baranya? Yang ku kasih mati lakketta, negara tapi ku tetangga si anakta masih tidur tanpa tinggal tu bapaknya. Jadi, kasih tinggal. Ini lagi waktu pesantren ini, terus terang saya selaku pimpinan pondok di masjid itu. Aku kan anak mangolo, ada itu saya tahu dari kabupaten mana di pesantren. Tapi kalau aku selalu kapal kasih. Ini tapi yang setia boleh kamar. Ini mana? Kamari ke mau panas, mate Ustaz, mutar di muka terus, makin Bapak ketika mau panas, mate kasih nas mau. Nah, kembali mana? Lupa sama mana kasih mau pesantren Makkah. Kata orang, kata orang, siapa dulu? Ya. Nah, saya selalu yakin bahwa nurung ya karena Puang Allah Ta'ala ko di pantai. Makanya ada sebagian lagi gratis kan masuk di situ. Tapi alhamdulillah. Nah, seterusnya. Yang namanya ale malebbina Nabitta, maka dia lahir dalam keadaan yatim. Makanya tapi dia tu dari kongkana hitam tu nama dia termasuk barakka itu. Makanya ada dia pura lecce. Lecce menurut apa? Ini itu, atau itu kemana? Ini ada di Wanio, di Wanio. Citra, bagi mulai. Aku angkat lecce, lomba kono. Gak boleh pakai lecce, Kak. Lebih cepat selama dalam pusat mampu. Insya Allah banyak, banyak itu. Iya. Nah, jadi, iya nanti yang beli itu ke sini teman-teman ini, kan, termasuk teman barakah. Nah, pada akhirnya apa yang terjadi? Kurang lagi iyaro, jadi Nabitta, 6 taunna Nabitta umurna mate kasi pamma. Maka jadilah Nabi yatim piatu. Jadi, itu yasengnge yatim, itu maka sini nama jambu yatim mana? Pada-pada ku pesantren ini kita makin sekke. Kele niro ini sekke ustaz anak yatim ini. Engka to dia tahu aku, nanti gue guru. Masih tahu kan dia, karena dia seperti kamu. Ternyata yatim ini Pak Matoani. Iya tu yatim ini terbatas sampai balig. Jadi, namo mate ambo'na, iya ko balle tania yatim, karena sudah bisa berusaha. Jadi, kalau diketahui, ko makkedaki, sininna yatim berrahmat, namati yatim ko. Iya, yatim itu kan, itu kan. Apa dia nyambung? Kan begitu. Nah, seterusnya, de nametta diala ko nenena. Okko si nenena dua tau, mate ko nenena. Nah, iya ko biasa tau de makanja pahanna, nanaja. Iya, nonton iya mate. Oh, ini. Ternyata Allah memberikan hikmah di balik itu. Ada banyak hikmah. Iya. Engka to mappendapat makkeda nenena naseng tuwoi ambo'na Nabitta, gangkanna yampi ro ambo'na, weddingngi makkeda tauwe, oh, nampi naseppetta Nabitta engka ambo'na, nampi metta Nabitta sebagai engka nappa cura-cura. Iya. Wedding to jadi manje lapong nanae, engka nenena semmampi lettu maraja. Nah, tapi Allah sengaja buka semua ini. Gitu. Allah buka, maka kena wedding, lo mappitangi Puang Allah Ta'ala, makkeda itu Nabitta Muhammad bukan siapa-siapa yang membimbing, tapi Nabi sendiri mengaku dalam hadisnya, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Iya naseng, nampi ka Puang Allah Ta'ala, pakkampi kaminang makanja, ale malebbi Puang Allah Ta'ala. Seterusnya sini teman Allah malebbi hadirin. Nah, pitatteng Puang Allah Ta'ala, magi nalamani Puang Allah Ta'ala mele, nakkelorengngi Nabitta Muhammad, napassittiri addennuanna ri Puang Allah Ta'ala. De' nakkeda ko ini, ko dan buku. Nah, itu mereka yang bukewe, wih, yalengngi moto, akkabbanni, magani, makkoja-koja, bawa dia makka, makkeda lagi se, pegawai negeri makku, amboku kepala sekolah. Kirim-kirim apa tuan makku. Makanya Nabi itu kenapa coba mandiri, sebab dia kasih nama kecuali Puang Allah Ta'ala. Benci mobil lo makan. Itu, ini salah satu hikmah. Makanya ketika kita tertimpa musibah, jangan belok kiri, tapi belok kanan. Paham, Maro? Halo? Masih itu? Akko nakennaki musibah, aja tabelok kiri, tabelok kanan. Aman itu. Contoh, engka seddi tau di Parepare, lomba takziah. Itu PA anaknya bekerja di rumah sakit di Pecik. Sekarang sudah dipakai. Setiap pagi itu diantar sama bapaknya. Jadi, diantar ke bapaknya ke rumah sakit. Tapi magi nengka seddi waktu, de' siseng kesempatan bapaknya. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. "Ojek, bawa anakku ke rumah sakit, kerja di sana." Lappanna mangojek, kecelakaan dan meninggal di tempat. Iya. Engkani polisi mantara itu mayana. Jadi ibu punya anak namanya ini, kayak ini, Pak Polisi, itu anak saya. Kenapa? Kayak kecelakaan ibu, terus meninggal di tempat. Apa jawabannya ibu? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi iyatu inna lillahi. Namo irisseng baca, boleh irisseng bettuanna itu nattemma. Iya, makanya terus akan bisa bettuanna itu. Kalau kita baca kami pakai inna lillahi wa inna itu gak ada boleh disebut bettuanna. Iya, pada itu cuma sembahyang, kalau mau sholatnya berkualitas, apa yang Anda baca usahakan tahu maknanya. Minimal bettuanna Suratul Fatihah. Sisala tu silakan coba. Iya. Nah, apa yang terjadi kalau di sini terutama di kita? Iya, ko ipaham makkeda inna lillahi, pole ki ri Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, lisu matoki ri Puang Allah Ta'ala. Itu ketentuan Allah. Makkeda bagaimana saya ikhlas terima anakku. Makkeda makna Pak Polisi, iya tu anakku angka beto itu pasukan. Iya. Apa naseng, biasana bapakna tu limangka, magi nengka de' siseng kesempatan bapakna, ajjal mentona mukilo. Jadi ternyata kecelakaan ini sappa amateang, kelima Malaysia. Ternyata kecelakaan ini sappa amateang, tania atuangnge sappa amateang, tania lasae sappa amateang, tapi ajjalengnge sappa saba' nalaleng mate. Jadi, namo magala tau madisi, ko melo Puang Allah Ta'ala mala tanah ni orang bisa. Sebab peddi wettang, sebab peddi arona, sebab berjalan sedih. Mega sangat banyak saja semua dalam mereka. Makanya jangan ki bangga, Anda merasa muda, merasa sehat. Mungkin berpikir ajal belum datang. Oh, dia itu mau ikut situ apa itu? Itu boleh kan semua periksa, kolesterol aman, asam urat aman. Kunci. Makanya pakkampungi mati mendadak. Jadi kali asal pakai bola tak, kullu nafsin zaikatul, sama betul. Tungke-tungke mannyawa itu nolongi sennia mate, ya, kata Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke matoae. Kan? Kamu tadi Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke mannyawa, ya, kata tungke-tungke matoae mesti mate, tungke-tungke kecelakaan mesti mate. Tapi makanya tungke-tungke mannyawa, jadi asal mannyawa kita aja mate. Tidak harus menunggu sakit baru mau tobat. Jangan, Pak. Menunggu tua baru mau tobat. Jangan. Sekarang kita mulai. Apalagi mati itu sesuatu yang luar biasa. Tidak memilih umur. Tapi silalona jaji mate. TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, tangnga taung na mate, engka toro 100 taung mutu na mate, engka toro manginggi empat na mate. Paling nggak mate ini. Itulah pengaturan Allah. Pura mani naturu Puang itu ajjaletta. Ini tette sikwa'e, tanggal sikwa'e, okko tujunna, okko saba', semua sudah diatur oleh Allah. Iya, makanya saya ingin sampaikan begini. Ko iya, aja mo malah ada terpikir di rumah teh. Kan pekko ko mate ka, pekko ko mate ka. Tuli na ko itu, lah, pekko ko mate, ko mate ka. Nengka apa na? Makkeda na mate moki bawang, na melo mo pake he. Mate moki nasa bawang, melo mo ka pake dunia kayak ko. Itu. Ya. Makanya sini udah ini. Jadi mati itu tidak memilih umur, tidak memilih tempat. Tidak ada yang sedia umur saat itu malakal maut tidak ada. Okko dare mate tau e, okko galungnge, okko hotele, okko kappalae, pesawat. Nurun mana, nurun mana, bawa ibarat. Biasa orang mengatakan, kita tiga mati, Ustaz. Tapi dia jadi tahu ini macam elo. Tapi mau yolo. Ini mau perlu. Artinya apa sih? Pasti akan datang itu mati. Tanpa itu akan datang. Apa yang perlu dipikir kau? Nah, pikir dulu di sini. Aja ni yang lagi pekkuni mati, pekkuni mati. Ina tapi kini mati, pekkuni mati, ini mungkin nama kayak ini selama muka beruang. Tidak tahu kan, nah, kampung ke seluruh, ya lu mati pikir. Ko mati kapan kesalahan, ko kena, kesalahan apa aku bagi mau. Ya lu mati pikir itu. Bahkan saya biasa berdoa, "Ya Allah, aja ku sikutang, ya, kalau tak lu sebenarnya apalah ku pandang dulu ini." Ini berarti. Iya. Tapi ini yang keempat. Yang sudah sholat lima waktu, yang belum sholat lima waktu, mulai malam ini berniat, Pak, Bu, tak bisa tahu kamu tuh, aja mau beda di mata. Kamu mau ya sih, lantai dua kan? Boleh pada sebenarnya waktu mulai malam ini berniat, mudah-mudahan Allah berikan hidayah. Apa kamu masih tahu jadi masa penyanyi? Iya. Ada pula ada ujian-ujian itu. Pammaseng itu, itu kata itu. Makanya ini ya, kenal aku itu kalau ada cewek yang masih mana kalian itu? Pammaseng itu ya, ada itu, ada itu. Kira apa nih? Iya. Ya boleh kongkar waktu ini, makanya disebut lagi waktu nak, tambah-tambah kita dengan suara yang lain. Insya Allah. Nah, kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ada malebbi Nabi kasih itu atau malebbi. Termasuk itu Nabitta tidak bisa menulis dan tidak bisa membaca. Itu semua punya hikmah. Iya. Benengnge macce maroki Nabitta, malempu pajjello'na kapere'e makkeda Nabitta Muhammad muki Quran. Makanya Allah sengaja buka semua itu. Makanya Nabi dikatakan Nabi yang ummi. Nabi yang tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Iya, benengnge macce maroki Nabitta, malempu pajjello'na kapere'e makkeda iya Nabitta naseng. Alena mappimuki maneng itu Quran. Tapi nasaba makkeda Nabitta, maksudnya, makkeda Nabitta, iseng maroki itu. Artinya apa? Allah sendiri mengatur yang luar biasa. Ya. Seterusnya, ada malebbina Nabitta narampe ri Qurangnge sifatna. Jadi itu Nabitta hampir kedua dalam Quran. Ya. Iya, orang pikir ini, narampe Allah Ta'ala di, kubacaki, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Jadi, ini napaggurang dari guru kesingkang. Makkeda nigi-nigi tau baca ini na mamalakengi pura mangaribi sibawa subuh, insya Allah de namate ko tania ko bolana. Napattengngangi Nabi Musa ayat wujud di bola. Insya Allah. Iya. Jadi usahakan yang mate itu sudah sholat maghrib, sudah sholat subuh. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Maka ero disambung itu apa? Perintah Allah dan seterusnya. Itu. Sampai apa itu? Ada sebenarnya, ternyata kita buka ayat ini, apa isinya? Ternyata hampir itu Nabi. Ada sebuah kata, "Laqad ja'akum," sesungguhnya telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Artinya apa? Makkedai Nabitta, manessa makkeda pada mui, engka ambo'na, engka nenena, engka emma'na. Ini dari kaummu sendiri. Ya. Seterusnya ada sana, Azizun alaihi ma anittum. Iyatu Nabitta sarana tauwe maladde namusara. Engka to tau makkunasara. Japo Nabitta maladde namusara sarana. Iya ko engka nakenna masalah, yolo pi Nabitta mateki, loki ki pakkuida seperti. Jadi, iya penting ero ko engka bali bolata nakenna sakit, ada di musi, si musi moto, bro. Boro-boro bali bolata, ada boro makna boro ero, Pak. Ini penting makna. Iya. Ini ke motor ini standar, boro ini. Oh, standar. Wih, gini nih, Pak Daweki. Ternyata Iskandar asenna. Nah, saya nggak tahu aku tuh ini. Ya, kamu menurut ini, gini, ya, halo. Wah, napulangi kandengnya, nasara. Minggu itu tuh anggota aku, gue. Sekali nggak pulang, ya, setelah itu, gitu, standarnya dulu, kali itu menurut. Artinya sih, sampai ke begini. Aja titeng tauwe bermasalah, aja titeng tauwe macawe kenapa? Itu kada ya, pammasena Puang Allah Ta'ala. Tette 4 wenni, murang kana, murang bali-bali. Wih, nah, kada ini sifat jendi itu. Dia cuma beli lagi. Banyak juga dari pemacanya, Kak Juni. Wih. Wih, musuh dia. Oh, makasih, oh. Engka iyaro anak-anak tadi, kata dia masih dapat. Kai, mari kita lihat, kita. Nasaba maccero basai. Bukan. Makkeda, ini kita loh, saya, aku tuh ngaku yo. Iya, iya, mana tahu. Jadi, Pak, udah dia mana? Ngomong semuanya mana? Semua nih. Semuanya, semuanya. Semuanya, saya urusan. Ini waktu ini. Tidak boleh sholat kalau tidak pada waktunya. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Itu supaya bermanfaat waktunya. Lebih mana lebih daripada datang. Pada-pada boleh langsung kali. Ya Ustaz, tadi kan masuk pada tempat sungai. Jadi kalau pada selalu kan mandi. Ini sudah. Lalu kalau mandi. Maka ini cocok ini tunjukkan, ini rapi matu batu sempajang, ini pala. Maka ini bukan, tak mau kan? Kayak lagi mau masuk pada sini, tak mau suami. Ini pura nasi coba-coba. Boleh pakai masuk pada sini, mau mana yang bisa? Ada di mulai masuk pada yang mau lagi sudah. Kalau nak boleh apa? Ku ita berarti massempajang, tolong mami tacciddi mua. Iya, rasa di massempajang lino, ah. Begini sebenarnya, iya, baik, mami. Jadi nasi susah, soalnya di pernah, supaya lu susah, massempajang lino, nak perlu mami. Boleh nasa, makanya sih, boleh lakukan. Iya, makanya nasa, kita ada boleh melakukan ini, jadi, kita lebih ini, ini. Kita lebih sempajang ini. Jadi, tena wedding massempajang, engka wettunna. Engka wettunna, engka tommi na mungkin paham, maksudnya, ko dena wettunna sempajang subuh, subuh memang masih paham. Jadi, ko dena wettunna sempajang subuh, dena sempajang loro, asar, maghrib, isya. Ini Pak Guru ki. Nasayang, Pak, ini pun masih orang. Ini pada Pak Guru tuh, sebenarnya. Iya, ko dena sempajang loro, pas sempajang subuh, jadi iya, mari kita sempajang subuh. Nasaba tette 7 ni moto, magi tette 7 tette moto. Aga protokol? Nasaba pura mamusu. Magi pura mamusu. Hah? Awalnya pura mamusu. Ternyata matinro kero. Wih, tette 7 ni telinga. Dena telinga, tette 7. Apa matakku pura mamusu? Padahal ini apa? Makkaruni jolo cemme. Hah? Apa ki mamusu? Cemme kio. Pura nasa cemme, jadi nasa mau dimate-mate kan. Ini si pau makan dimate-mate. Mawatang itu makan dia dimate, memang itu tanya di mata. Lo kemana? Matakko ladde pole mammusu Nabitta. Matanre mani essoe tadi. Tapi seandainya Allah Ta'ala melo teddungi Nabitta, degaga wedding mahalangi. Benengnge Jibril melo teddungi Nabitta, degaga wedding mahalangi. Tapi Allah sengaja membiarkan umatnya Muhammad tertidur sampai matanre mani essoe tadi sempajang. Untuk apa? Supaya menjadi hukum pada umatnya sampai sekarang ini. Itu. Jadi, mulai balik lagi ke jolo, mati di lupa, ini dua tanggung jawabnya. Tapi kalau jam 7 berarti sudah lewat dari waktu subuh. Makanya sholatnya, usolli fardhu subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Pakai kata qadaan. Apa itu qadaan? Pengganti waktu. Sebenarnya waktunya. Ya, baru mammusu. Jadi, orang tuh. Itu. Seterusnya, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Nabitta itu maladde masara, sarata. Iya. Sampai-sampai Nabitta, lalu ini kasih tahu, kasih tahu, kasih tipu, apa Nabitta? Ya tipu, orang sih tipu mana nasi itu, itu, aja lama, masih Muhammad, percaya itu. Apakah Nabi marah? Iya. Bali si, katipu si, mana nasi saja lalu masih Muhammad. Itu kamu baru nasi nak kuliah. Ih, penjara itu. Udah ini lagi tempat wajah si, Pak, menyamar tu nanti buta apa saya, Bapak. Tapi apakah Nabi? Tidak. Sampai Nabitta mate, yang menggantikan adalah salah sahabat. Ada yang tipu orang itu, orang tipu Nabitta. Tapi yang pute-pute lagi, mulai nisseng pappadai pattimpu Nabitta sibawa pattimpu yang kedua. Karena itannya nasa timpu kan nasi mandi. Bukan nasi nasi. Bagaimana kan? Karena dia tanya nasi tanya. Karena dia, makanya dia tu sudah timpu di mati. Wih, murah dikasih, wih, mati nasi tu kan jadi. Ni bagaimana dia? Makanya dia timpu ini selama ini ada lebih Nabitta. Oh, tetap beli murah. Lah, tau kanja paling nasaba tau ya. Jadi, tapi kenapa banyak orang tertarik dengan Muhammad? Itu karena akhlakul karimah. Jadi, kalau itu sebenarnya punya sifat tak ada kira-kira. Coba. Nah, itu macam itu. Makanya waktu ini berusaha pakai sifat. Nabi itu sebenarnya sampai ke Indonesia. Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadah. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ini Muhammad cukup lagi itu makanya sifat. Jadi, Nabi yang menjadi tak masalah, kita pun kata, "Wah, ini yang aku masuk pada mantap, mantap, kami yang tadi, tadi." Tadi, nah, makanya buta. Kok aku mau jadi tadi, nah, aku itu. Ini, apa itu mata tadi, itu mata tadi, waktu lima. Tandanya itu mata tadi tahu ini, atau nah, jadi mata tadi, tadi. Toh, omong mate asal mate mati, Pak, buku cerita. Dan itu bukan menyembah. Ada salah paham sekarang. Nah, kira kalau aku begini, begini, itu katanya menyembah. Bedakan menyembah, memuliakan, menghargai, dan menghormati. Bedakan. Beda menyembah dengan memuliakan, menghargai. Ini penting untuk dipahami. Nah, selanjutnya sini kita mau tahu lagi, apa lagi sifatnya Nabi di sini? Selain daripada azizun alaikum, harisun alaikum bil mu'minin, yaitu Nabitta tuli melo mite salama. De' napada loloang umma'na, bahkan Nabitta melo ni mate. Dengan umma'na. Coba bayangkan. Jadi itu Nabitta, onro maladde'na masalah. Tania bawang tujuangngi nalori yolo. Tapi to materi naseng talapisa. Tania itu matote, perlu ya rasa talapisa to materi. Makanya ada doa itu, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal Niga pasti sininna pakkatobba karena masuk rukun khutbah kedua. Nah, saya ingin tambahkan. Iya tu to matewe benneng tania tutu masih. Toh? Ini tu hikmahnya itu mati masalah sama. Sebenarnya masalah-masalah mate, na mega tau tuo, mega tau mate mareppa. Tamu di sini itu masalah-masalah mate. Jadi mate, itu pi mate salah satu kita. Itu. Apalagi indo'ta, ambo'ta, terlalu sana. Engka tu kita mabuke, de na sampai tu matina. Apalagi makkappu nia tu. Hei, dia pernah kappu, nak dia kappu. Ya. Terlalu sana tu matina. Terutama siapa? Orang tua ini. Itu saya bahasa-bahasa lain. Nomor siji, ya, pemate tau. Itu sarai, sebab itu. Kesempatan mulai mati ini luar seperti ada sulit ini luar. Jadi luar. Yang kedua, mati ini luar seperti. Nah, sebab itu ada tau mati betul. Tuh. Dia bakal tama surga itu dia bakal. Dia bakal tama neraka, dia bakal tama surga, dia bakal. Semua masih berada di alam barzah. Mulai Nabi Adam sampai sekarang ini. Coba ni kalau guna, boleh tak pakai, lettu na suruga, ada yang bilang, boleh guna, apa lettu ni? Jadi apa lettu? Makanya itu, ini diatur tu, mari kita mati. Nah, kesempatan. Ilmu dua, sebab umum perbatasan ni. Biasanya alam barzah itu perbatasan. Perbatasan antara dunia dengan akhirat. Makanya ko lolos ki perbatasan, iya perbatasan itu, iya ko lolos ki ke alam terus. Tinggal ada tu corona. Dah? Corona itu apa? Saya dipanggil ceramah di Capri. Siapa kabupaten boleh ceramah paling ketat pemeriksaannya Kabupaten Soppeng. Tahu perbatasannya Sidrap Soppeng, kita harus pergi berlindung, Kak. Sendiri memang sendiri kita harus. Karena tahu, macam mana lu di mampir ini, kita semua pada sini, kita tiba-tiba soya, aman. Kami kita berlindung. Kita tak payah bilang berlindung. Nah, nanti si lo tama kota Soppeng, gabungan tuh Pak Petugas. Paling pas. Makanya Bapak Pak Soppeng sudah diperiksa di perbatasan, Pak. Lo aman, jalan. Aman, Pak. Aman di perbatasan. Artinya pada saat ini, iya namanya ya sama perbatasan ini, alam barzah. Jadi, iya tuh mati oke, tadi itu paling luar. Tadi, Pak, itu masih dia, Pak, itu makan lima, jadi kasih di mana anakku, mati jadi kasih di mana aku. Itu tuh kan, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tuhan itu tadi itu mati Pak Luar, tak gampang itu pertama saya ini, Tuhan. Apa ini tuh pertama surga, dua biasa lagi, ada paling Allah Ta'ala, yang kedua masih. Makanya doa orang tua itu, doa orang meninggal, doa orang tua, Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tak gampang kita masih. Jadi tabe makanya mana kita untuk meninggal, terutama bu, tak hidup, tak ada lama kalau hidup ini. Saya tidak bilang doakan setiap selesai sholat, tapi doakan setiap kali ada berdoa. Kalau saya mengatakan doakan setiap selesai sholat, ya keliru. Itu, kalau keliru kita orang itu tak tahu, itu belum cukup untuk doa orang tua mengimbang. Belum cukup. Makanya dalam buku saya baca, siapa yang mendoakan orang tuanya lima kali sehari semalam, itu masih dianggap durhaka. Sampai dia bertanya, "Ya Syekh, kenapa ini saya dikatakan durhaka? Saya ini mendoakan orang tuaku lima kali sehari semalam. Kenapa saya dibilang durhaka?" Apa jawabannya, Syekh? Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu bukan hanya lima kali berdoa waktu dia hidup. Coba-coba kalian Pak Manusia bisa isi bawa teman-teman. Angka siapa yang doa? Oh, tungke-tungke waktu itu pakkeda-pakkeda mau tidak sempat. Saya alami dan saya tidak sendiri. Yang melo jokka sendiri, Kang, salama ki na, salama ki na, itu selalu kita bilang. Bahkan masuk seliu, itu tuh, spion itu. Iya, pada tahu, aku percaya pula pakai itu, itu. Kenapa ada ke situ, mobil tentang itu, luar biasa. Makanya jangan lagi cuma-cuma minum baru neraka semuanya. Satu kali saja doa orang tua, satu kali. Tak bisa sebanding dengan doa anak walaupun 1000 kali. Jadi penting. Iya. Makanya itu berkata, aja sama biasa barakka, sudah bilang. Nah, itu tomatoa, nomor dua itu asalnya tomatoa, boleh kuburan, cuma buka Al-Quran itu. Begitu istimewanya orang tua, dia posisi nomor dua dalam Al-Quran. Coba buka. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ya, perintah sininna rupa tauwe, aja gaga nasompa salainna alena. Pagalappi duae tomatoatta, berbaktilah kepada kedua orang tuamu. Setelah perintah menyembah Allah, perintah apa selanjutnya? Berbakti kepada kedua orang tua. Di ayat lain, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا." Sompai Puang Allah Ta'ala na aja mupadduai, berbaktilah kepada keduanya. Anu bettuanna, Allah sendiri mengistimewakan orang tuata. Sikenna haddese'na Nabitta. Aga nasenna Nabitta? رضا الله في رضا الوالدين. Riona Puangnge taggattungngi riona tomatoae. وسخط الله في سخط الوالدين. Caina Puangnge taggattungngi caina tomatoae. Makanya tadi, iya ko engka nasedding okkoe, iya nakka, iya masolang, iya najama, iya reppa, aja tamela massappa, sababna mungkin saudara pernah berdosa sama orang tuata, tak pernah minta maaf lagi sama orang tua kita. Aja tamela massappa, iya ko engka tadi maju di mana-mana, magi dia orang tua anak ustaz, magi iya najama, iya masolang, iya nakka, iya reppa, iya tu nakenna makai, iya napecca, iya maruttung, iya nakkatenni, iya maruttung, ko tu menolak itu. Iya, kalau iya massappa. Terus ibu bicara aku sama dia kasih. Nih, nampai dia apa? Dia berarti ada aku sapa tuh kami di tempat tuh. Ini nanti jadi banyak berarti. Kalau perlu bahagiakan terus. Siapa yang membahagiakan orang tuanya, saudara tidak meninggal sebelum dibahagiakan oleh Allah. Kenapa? Nabi yang bilang. Allah yang bilang. Coba. Nah, jadi kami ilmu yang kedua, tasidekkangi. Sedekah, sedekah, sedekah. Loki Makassar, lepa di sini masigi, masukkan uang 10.000, niatkan orang tua saya 50%. Lepa di sini masigi, bersedekah 10.000, ya Allah, orang tua aku 5.000. Insya Allah, sininna masigi, oke, massidekka, selama menjadi massempajang, selama itu pahalanya mengalir. Siapa yang dapat? Kita dapat toki, orang tua dapat toki. Yang paling hebat, semua masjid yang disedekahi, maka akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa di mana pakai itu kan yang biasa di masuk-masuk kampung ta, jadi nggak bisa masuk balik, Pak, belum masih. Berarti itu sapi masuk masih itu. Iya. Nah, jadi sedekah, sedekah, sedekah. Insya Allah. Yang ketiga apa lagi sekalian? Bacakan Quran. Tapi saya minta maaf, ini baca Quran ini ada juga yang mengatakan itu tidak sampai. Karena mereka mengatakan begitu. Kita ini mengikuti pendapatnya siapa? Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim, Imam Syafi'i. Guru-guru kita, Gurutta Saada, Kiai Ismail Soppeng, Gurutta Pak Bajo Parepare, Presiden Sidrap, Gurutta Khalifah Kodrat Pinrang, semua ini sepaham baca Quran, niatkan pahalanya pada orang yang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ini tidak ketemu. Makanya saya amalkan tidak tidur sebelum bacakan Fatihah dan doa untuk saya dan doa. Dia beli mobil kotak kok boleh, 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 boleh. Saya berusaha berwudu sebelum tidur, dulu sebentar mendoakan siapa? Bacakan Fatihah dan doakan orang tua saya dan seluruh guru-guru saya. Itu sudah menjadi amalan. Insya Allah kalau mau barakat, kita bekerja. Kalau mau boleh memang tujuh ke mana-mana, coba lakukan ini. Iya. Makuttu pole aleta, coba lakukan ini, insya Allah. Doakan orang tua, kirimkan suratul Fatihah minimal. Ya. Jadi, ini bukan kembali, ada yang punya hati, ikut sama Al-Quran. Iya. Kalau itu yang pertama kali, minimal suratul Fatihah. Ya, betul? Lalu, empat, apa lagi? Umrahkan. Utama dari kami dari umrah, ada jasa lain, maka kita umrah tu apa? Mumpung kita berada di Mekah, makanya kalau dari umrah itu sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Kalau di mana sih ke Mekah, ini mau umrah kali ini. Bunga lettu ki jolo, besok lagi dipake memang pakaian ihramnya. Nappa masuki lo tana malacco, tamani memang mattawafu kapitu, lo sa'i Safa Marwah, tahallul selesai untuk siapa itu? Untuk almarhum ibu sama bapak saya. Besok lagi berangkat untuk siapa itu? Untuk bapak saya almarhumah. Insya Allah. Iya, iya, kita mau mama umrah, ini ke pura ini, kan? Macam ini mau lah, cuma. Ini pada kesempatan ini. Saya sering sampaikan itu kalau saya berikan manasik umrah, manasik haji, saya sampaikan. Ada di sini. Itu, ini pun yang terakhir. Apa yang paling hebat? Ini yang terakhir. Sampai kalau perlu, ya, betul, tak dia berlebih, ya, dia untuk berhaji, hajikan dia. Niatin haji ini. Betul? Apa itu nih haji atau apa? Dua kemungkinan. Mau sih, mau jumbo, dia dulu. Berarti ya haji itu, apalagi umur 60 tahun, dapat nanti nomor kursi, toh? Reguler. Iya, jolo, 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 maju, mai, anu, kerja, sudah kerja. Nah, pada suruh makan deh. Ko de' nulle makkeda, aja' tasuro lao, aja' tau ma, de' cocok. Mela mameng puasangi makkeda wira, bente makkamanna, tapi bente itu mana salasa si ko de' gaga dampingi. Nappa mappasama ki masalah ini si TV. Makkeda tu masih kan bente. Apalagi ko kali penyampaianna pramugari, diharapkan kepada seluruh penumpang, silakan kembali duduk masing-masing saat pasang sabuk pengaman, cuaca lagi tidak baik. Tapi astagfirullah, astagfirullah, apa ini, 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 ini. Kalau ini, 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 rasa ini. Jadi, di sini, di sini, mati rumah tuh. Terpaksa yang mau tinggal dari ya. Sana tabe WC, semasuk. Apa pintu no WC na masalah itu, apa pintu na tak WC na. Makanya masih sekolah. Makanya itu kenapa banyak jamaah orang itu stres di Mekah. Karena stres, karena tidak ada yang mendampingi. Maunya dia turun ke dampingi. Jadi itu dia mendampingi. Tak dua misi bawa, tak pun terdampingi. Ya, saya dua kali sudah mendampingi jamaah. Sekarang itu pengalaman kami. Iya, iya, tomatoa, ih, tapi ada kasina. Sedangkan yang terdampingi tomatoa, anakna, dan itu anakna dia perlu. Tapi terima perlu itu bola tu. Maka lagi makan itu. Kasih kopi bungkus, ini kepala saya kasih dia, kan? Pakai mana masuk dulu, boleh itu dulu. Dan itu tetap kok. Ini juga akan terjadi. Oleh karena itu, kalau sudah pergi, boleh silakan, badal haji saja. Dibayar, ada yang bayar 15 juta, ada 20 juta. Setelah itu kembali, ada sertifikat telah dihajikan atas nama dan dihajikan begini, maka insya Allah tentu itu hafalan haji. Bagaimana gembiranya waktu ketika dihajikan oleh anaknya. Oleh karena itu, mudah-mudahan Allah Ta'ala, tali saraleta, kalau kita tetap membagi kepada selamat, mari kita tutup dengan pembacaan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، ببركة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.